Syalom mejuah-juah Mamre Runggun GBKP Cisalak, bage pe syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre GBKP i ja pe kam ringan. Malem dingen meriah ukurta i bas minggu enda. Iatanken Tuhan denga kita kerina lako banci ikut i bas PA-nta. E maka, sope denga enda iembarken kami Kata Dibata sebagai renungenta, si pesikap lebe ukurta, radu ras kita ertoto. Bapa kami si dem alu kekelengen. Bujur isehken kami i bas pengarak-ngarakndu nandangi kerina kegeluhen kami. I bas minggu enda Tuhan, banci denga ka kami enda iatanken Kam. Lako banci ikut i bas PA Mamre i bas ingan kami sekalak-sekalak. I bas kinipulungen kami enda Tuhan, tentuna sada bagin Kata Dibata sebagai renungen i bas PA enda. E maka, i bas Kam makeken kemahenndu si meteruk enda, sempurnaken Kam kerina Tuhan gelah arah katandu ngasup kami ncidahken ras ndalanken kebenaren Kata Dibata, si jadi penegu-negu i tengah-tengah kegeluhen kami kerina. Endam pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amen. Mamre kerina i bas paksa enda, Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Josua pasal 23 ayat 1 seh ku bas ayat 8 iogeken kami man banta kerina bagenda nina. Pidato perpisahen Josua. Ndekah denga kenca si e Tuhan mereken keamanen man Israel i bas musuh-musuhna nari si lit i sekelewetna. Tupung e Josua enggo metua kal. E maka idilona kerina kalak Israel, pertua-pertua, pemimpin-pemimpin, hakim-hakim ras kepala-kepala pasuken bangsa e, jenari nina, "Genduari aku enggo metua kal. Enggo idahndu kai si ibahan Tuhan Dibatandu man kerina bangsa erkite-kiteken kam. Tuhan Dibatandu enggo erperang guna kam. Enggo kutetapken jadi sikerajangen suku si lit i bas kam, taneh bangsa-bangsa si lit denga tading, bage pe kerna taneh kerina bangsa-bangsa si enggo kutaluken, mulai i Lau Jordan nari i timur seh ku Lawit Tengah i barat. Tuhan Dibatandu mahanca pagi kiam kerina bangsa e i adep-adepenndu nari, janah asum kam merangisa ipelawesna bangsa e kerina. Tanehna la banci la iendesken man bandu pagi, bagi si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu man bandu. E maka arus kam metenget ngikuti ras ngelakoken kerina si tersurat i bas Kitab Undang-undang Musa, ola kam nilah sitik pe i bas undang-undang e nari. Janah ola kam erteman ras bangsa si lit denga tading i tengah-tengahndu. Kam la banci erbelas i bas gelar Dibatana, ntah pe ersumpah i bas gelarna. Nembah man Dibata e pe kam la banci, ntah pe erjimpuh nembah man bana. Tapi tetaplah kam setia man Tuhan, bagi kam tetap setia seh genduari." Endam Kata Dibata si jadi renungen PA Mamreta i bas minggu enda. Semangat Mamre, mari kita kerina iahken temanndu ikut muat bagin i bas PA-nta minggu enda. E maka si jadi tema PA Mamre minggu enda, setia i bas kiniteken. Adi ngerana kita soal kesetiaan i bas kiniteken, tentuna banci ka sada dampar la kita banci setia i bas kiniteken. Engkai? Erkite-kiteken mempertahanken kiniteken e Mamre labo gampang. Tapi bukan berarti tidak bisa, banci. Adi lit denga pemahamen si pas i bas Mamre e kerina. Kai pe enda kendala-kendala si terjadi, kai pe enda masalah-masalah si reh ku tengah-tengah kegeluhen Mamre, adi penandaina pas kerna Dibata e i bas kegeluhenna, tentu kesetiaan akan ada di dalam iman kepada Tuhan. E maka tentuna arah PA minggu enda sinen lebe. Uga enda erpalasken teks si jadi tuntunen i bas PA Mamre enda, si pertama lebe mungkin sada pemikiren man banta. Emkapen. I bas kai si enggo enda ibereken man Josua, erkelang-kelangken Musa mbarenda, bahwa Josua enda me pengganti Musa, lako banci enda mimpin bangsa Israel seh ku bas taneh perpadanen, emkapen taneh Kanaan. Tentuna siidah i bas pergantian kepemimpinen antara Musa ku Josua, tentuna sura-sura Dibata ibaba iarak-arak bangsa enda seh ku bas taneh perpadanen e, gelah bangsa enda i bas perdalinen ras ngiani taneh enda pe pagi tetap teridah biak-biak kesetian kiniteken nandangi kerina kegeluhen bangsa Israel. Tentuna i jenda teridah kai si ituriken Josua i bas kepemimpinenna nandangi kerina bangsa Israel, nuduhkensa ketika dia muda. I jenda enggo icidahkenna uga enda keberanian, tanggung jawab, si kin enda kerina iikutina erpalasken perintah Dibata. Enggo iberekenna kemampunna, enggo enda iberekenna kinitutusenna, enggo iberekenna enda jiwa dan raganya, bahkan jabuna, lako banci enda tetap komitmen dan setia di dalam iman. E maka, rikutken situasi enda, kai si ituriken Josua man kalak Israel? Bahwa kemenangen demi kemenangen si lit ialoken bangsa enda, enda kerina erkiteken lit denga kepatuhen nandangi perentah Dibata. Enda mungkin banci sinen ku pudi erpalasken ayat enda, Josua pasal 1 ayat 5 seh 8. Kemenangen tetap di pihak bangsa Tuhan, erkiteken bangsa enda tetap patuh ngikutken kai si iperintahken Tuhan. E maka selanjutna, i jenda Josua sope denga ia mate. Dalam usia yang sudah tua, lit akap Josua piga-piga hal si perlu enda ituriken man bangsa Israel, ntah pe man kerina pertua-pertua, bage ka pe pemimpin-pemimpin, bage ka pe hakim-hakim, bage ka pe kepala-kepala pasukan si lit i bas regenerasi bangsa enda. Perlu kal akap Josua ipeseh piga-piga hal, gelah ula sempat i bas kegeluhen bangsa enda pagi terjadi hal yang buruk, terlebih-lebih bangsa enda lanai nggeluh berakar di dalam pimpinan Tuhan. E maka piga-piga hal si ituriken Josua i jenda, si paling penting ipesehna man bangsa enda, emkapen sada. Josua i jenda ningetken mulihi. Josua enda mereview kembali ingatan bangsa ini akan sejarah mereka. I jenda Josua ningetken mulihi uga penyertaan Tuhan i bas paksa-paksa si enggo lepas nandangi bangsa Israel. Uga bangsa enda diingatkan gelah ula terlena terhadap apa yang terjadi di dalam kehidupannya yang bisa membuat iman mereka goyah. Ayat 3 ras ayat 4 i jenda Josua kembali mereview enda, ingetkenna. Inget uga mbarenda kemenangen e ibereken Dibata man bandu, man banta kerina. I bas kita erperang mbarenda Dibata ikut erperang ras kam. Janah mbarenda la lit sitik kal pe tanehndu. Genduari Tuhan mereken tanehndu si enggo banci iani kam. Artinya kehidupan nomaden, kehidupan berpindah-pindah dulu bangsa ini. E tuhu-tuhu labo nyaman e. Tapi genduari enggo lit inganndu tadi, enggo lit tanehndu si man usahankenndu, e kerina perbahanen Dibata. Janah kai si enggo terjadi e, ula sempat lupakenndu Tuhan. Ula sempat enda la ingetndu Dibata. Sebab proses sejarah i bas kegeluhen bangsa enda, tentuna kembali i jenda Yosua mengingatkan, taneh Kanaan enda enggo banci taluken. Pembagian taneh Kanaan pe enggo banci ilakoken. Suku-suku si arahken julu mulih ka ku daerahna, ditempatkan kembali ke daerahna. Janah enda me si iingetken Josua i bas dahin si enggo banci terlaksana alu mehuli i bas anugerah ras pimpinen Tuhan. Jangan lupakan sejarah itu. E maka i bas pudi metuaku enda, ateku erbelas man bandu. Ula sempat kal kam la setia kerina nandangi perentah Tuhan. E maka si peduaken ikataken Josua man kalak Israel, nina katole, "Kerina si alokenndu e, itu adalah anugerah Tuhan man bandu. E me pemere Dibata. Ras pe kalak si ngaloken pemere Dibata i bas kegeluhenna, harus ternyata ada pertanggungjawaben si icidahken kam. Lit kepeken si ituntut i bas anugerah e lako banci ipertahanken anugerah e ihargai i bas kegeluhenta." Emkapen nina Josua, iingetken kembali sada hal si mendasar, si harus itaati kerina generasi penerus bangsa enda. Harus teridah bentuk-bentuk pengataken bujur terhadap anugerah Tuhan tersebut bagi bangsa ini. I bas kai enda harus ilakoken bangsa enda? Lit piga-piga koridor si ibereken Yosua si harus idalinken bangsa enda. Emkapen nina, Israel harus alu bulat ukur mengingat ras ngikutken Kitap Musa, ayat 6. Harus alu bulat ukurndu, ula ertupang ukur, ula la inget, tapi ingat itu sebagai penunjuk jalan mengingat ras pe uga enda itehndu Dibata e erkeleng ate man bandu kerina. E maka selanjutnya yang harus mereka lakukan adalah Israel ula kal kam ergaul, ras pe ula kal enda kam tek nandangi dibata-dibata kalak kafir. Artina, dari pergaulan, dari ucapan, dari pengakuan akan Allah mereka, jangan sempat terjadi terhadap kehidupan bangsa Israel. Enda me si ituriken i bas ayat 7. E maka terdauhen ka ikataken ituntut si harus ilakoken bangsa enda menghargai anugerah Tuhan. Bangsa Israel harus patuh ras setia man Dibata. Ayat 8, enda me sebagai tema i bas PA Mamre enda. Jadi erpalasken si enda me, tentuna enda harapen Yosua terhadap bangsa ini. Lanai kal pe pagi aku je tetap min teridah bangsa enda, la nilah sitik kal pe i bas kegeluhenna sebagai bangsa si tek man Dibata. Ula erkiteken bangsa-bangsa kapir, ula erkiteken erteman ia ras pe enda begina ras pe idahna cara kalak kapir ersembah man dibata-dibatana, seh maka ia enda terikut ataupun tergoda akan hal itu. Engkai maka kataken Yosua bage man kalak Israel? Karena Yosua mengerti akan kerapuhan iman kalak Israel. Karena Josua sebagai pemimpin man bangsa enda mengerti sekali akan keberadaan bangsa ini. E maka enda iberekenna sebagai pidato, ntah pe perpisahen Josua nandangi bangsa enda, ntah pe banci ikataken kata persirang-sirangen i bas Josua nari i bas paksa enda sope denga ia mate. Gelahna banci generasi berikutna tetap menjaga hubungan yang baik dengan Tuhan di dalam kesetiaan. Kekelengen ni Tuhan kam kerina Mamre. Erpalasken kata enda tentuna bagin si peduaken si banci jadi sada renungen man banta, emkapen. Uga selaku Mamre si setia i bas kiniteken. Ndai ikataken kesetian itu wajib lit bas kita. Tandana kita menghargai anugerah Tuhan. I bas paksa enda pe tentuna Mamre kerina. La hanya kegeluhen bangsa Israel mbarenda melala godaan, tekanan, gangguan, si erbahanca bangsa e la setia. Jaman enda pe melala erbanca kita la setia i bas kiniteken man Tuhan. Pendahinta, pengenen matata, penggejapenta, pemeginta, ras si debanna, bahkan keluarga. Banci erbanca kita la setia i bas iman. Tapi Josua mereken sada komitmen tegoren man banta. Adi Josua kai pe si terjadi, adi aku ras seisi jabuku, Dibata ngenca kusembah, nina. Josua pasal 24. Kita pe bage ka. Kai pe si terjadi i bas jamanta enda, kita harus memiliki komitmen selaku Mamre i tengah-tengah jabu, tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Ula kenca jaman enda, masa Covid enda, masa pendahin enda la bagi ukur. Tapi adina kami ras seisi jabu kami tetap setia, Dibata ngenca sembah kami. Endam arahen temanta i bas minggu enda. E maka selanjutna si jadi renungenta emkapen. Adi kita enggo memiliki komitmen tekad i bas kegeluhenta, bahwa kita ras seisi jabuta Dibata ngenca sisembah. Tentu i bas biak kai nge enda sicidahken i bas kegeluhenta, maka kita enda teridah bahwa kita hanya percaya kepada Tuhan. Tentuna enda i bas real si banci sinanami, bage pe inanami kalak arah perbahanenta. Tentuna kita sebagai anak-anak Dibata, kam Mamre, tidak ada manusia yang tidak diterpa oleh masalah kehidupan. Tidak ada manusia yang bebas dari segala apa pun yang bisa menghimpit kehidupan kita dari kai si ituntut doni enda man banta. Tapi arah kata enda, mari kita menghitung hari, menghitung berkat, menghitung anugerah Tuhan ibabai kita. Bicara uga beratna pe persoalenta, ingat, sekecil dan sebesar apa akapndu anugerah Dibata si aloken. Apakah i bas kita ndalanken kerina kegeluhenta enda erkiteken kebeluhenta si akap? Pasti lang. Melulu anugerah Tuhan yang kita terima untuk melayakkan kita menikmati hasil pekerjaan kita, bekerja, make gegeh kesehatan daging kulanta. Enda kerina anugerah Tuhan. E maka alu bage, arah PA-nta i bas minggu enda, marilah sicidahken kesetianta i bas kita erkiniteken man Dibata. Gelahna, i bas kita ngergaken kai si ialoken kita i bas Dibata nari, ngasup kita mengaplikasikensa i bas kerina geluhta. Si jadi bahan penungkunen i bas PA Mamreta i bas minggu enda lit dua. Si pertama i jenda ikatakenna jenda, tapi isungkun kita diskusiken kai nge palasna maka Josua ngajuk bangsa Israel nggeluh setia man Tuhan. Palasna emkapen, erkiteken Josua sendiri sebagai pemimpin bangsa enda, ngidah cukup mbelin kal penampat Dibata man bangsa enda. Adi la kin bekas penampat Dibata ngarak-ngarak kegeluhen bangsa enda, labo lit gegeh kengasupen bangsa enda untuk menerima dan sampai kepada tanah perjanjian itu. Bagem ibabai, iajuk Josua. Kita pe bas kegeluhenta bage. Adi la kin bekas Tuhan erdahin bas kita, la kita ngasup ndalani kerina kegeluhen i bas doni enda. E maka iajukna arah bahan PA enda, iajukna bangsa Israel setia kam man Dibata, setia. Karna Dibata e enggo leben setia nehken perpadanenna ras kam guna mereken si mehuli. Si peduaken, turikenlah pengalamenta nuduhken kesetianta i bas erkiniteken man Tuhan, subuk arah jabu, pendahin bage pe lingkungan masyarakat. Janah kai ulih si idatken kita arah kesetian e? Tentuna, enda banci kari turikenndu kerina erpalasken bahanta enda. Pengalaman-pengalaman kesetian itu pasti ada. Kai ulihna kuakap enda radu ras kita ngatakensa. Adi kita setia erkiniteken man Tuhan, pasti kita kuat dulu, megegeh kita. Kai pe si ihadapita nggeluh bas doni enda, baik suka dan duka, kita tetap megegeh ngalakensa. La kita mudah putus asa, lit kin lalap enda solusi ibahan Tuhan i bas kegeluhenta. Endam piga-piga nanamna si banci idatken kita. E maka arah kata enda, tentuna banci ipegedangndu kerina i bas PA Mamre minggu enda. Selamat er-PA Mamre kerina, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu si orati kami bas PA Mamre enda. Jadiken enda mengingatkan kerina Mamre ras kami kerina anak-anakNdu. Harus kepeken kami nggeluh setia i bas kiniteken. La kami banci enda monce-once kiniteken kami erkiteken masalah dunia, tapi kami lebih bersyukur ras mampu megegeh erkiteken belinen perkuah ate ras kekelengenNdu si berekenNdu man kami. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.